Бүгүн учууталаан дойдута күнэ бу бэлиэ күҥҥэ Дьокуускайга Саха Республикатын учууталларын педагогическай общественноһын 13 съеһэ саҕаланна. Съезд санаа тастыһыытын сүбэ үллэстиитин үөрэҕирии эйгэтэ сайдыытыгар олугу уурар түһүлгэнэн буолуоҕа. Олег Колесов салгыыр. Люция Алексеева Магадан пединститутун 1986 сыллаахха бүтэрэн төрөөбүт дойдутугар алын кылаас учууталынан үлэлии кэлбитэ. 29 сыл уһупту үлэлээмин бу уже хэттэ выпуһу оҥордум. Урут традиционный системанан үлэлиир буоллахпытына билигин биһи хаҥа стандартка киирбиппит. Ол иһин буолана биһи оҕону токкуйдата, бэйэтэ токкуйдуу, бэйэтэ оҥоро, уонна үөрэнэргэ үөрэтэбит. Люция Кирилловна курдук олохторун үөрэхирии эйгэтигэр анаабыт кэлэр көлүөнэни сырдыкка үөрэтэ такайар дьон Саха сирин араас муннугуттан 13 съезкэ муһуннулар. Сарсыардаттан учуутал пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууран съеһи үөрүүлээхтик астылар. Тоҕус сыалаҕа съезд пленарнай мунньаҕар бу биһиги учууталствобыт, биһиэхэ учуутал буолар инники кэскиллээх дьоммут, учуутал талааннаах оҕолору үүтэр учебниктарбыт ис хоһооннорун барытын кэпсэтэммит инники өттүгэр олук буолар суолталаах съезд буолуо дии Учуутал үлэтэ олус уустук сыралаах, онтон доруобуйаларынан хааччахтаах оҕону үөрэтэр ордук эппиэтинэстээх. Дьокуускай дистанционнай үөрэхтээһинин киинин учуутала Лена Протодьяконова бу съезтэн элбэх билиини, саҥа сонун идеяны ылынар баҕалаах. Биһиэнэ специфическэй үлэһэ, ол иһин баллааны биһиэнэ оҕолор инвалидтар, дьиэлэригэр олороннор ханна да хатаан таххарыгын кыахтара суох, онон буллааны элбэх хаҥаны хаттугура билэригэр биһи көмөбүт онтон элбэх буолуо дии саныыбын. Бүгүн оҕо бырыһыгар педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ ытыктабыллаах учууталлар саҥа тахсыбыт педагогическай энциклопедияны сүрэхтэрэ муһуннулар. Бу бэһис том тахсыытыгар үөрэх уонна идэни үрдэтии института үлэлэстэ. Варвара Иванова Зверева, Александр Герасимова салайар бөлөхтөрө 4-5 устата үлэлээтилэр. Барыта улуустартан тыһыынча 200 тахса материал кэлбитэ. Онтон бу энциклопедия 908 киһи киирдэ. Бастакытынан сэриигэ сылдьыбыт учууталлар, сэрии кэмигэр үлэлээбит учууталлар киирэллэр уонна российскай наградалаах учууталлар аан бастаан киирэллэр. Бүгүн үрдүк категориялаах учуутал Зоя Кириллина саҥа тахсыбыт буруолуу сылдьар энциклопедияны арыйан көрөөт, бэйэтин буолан олус үөрдэ, долгуйда. Кини Сунтаар улууһугар 4-5 сыл устата учууталлаан кэллэ. Билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үлэлиир. Учууталлар олус интэриэһинэй, хаамай ото долгутуулааҕа диэн үөрэппит оҕолорум болҕомтолоро. Бээһэ миэхэ уон оҕо кэлэһэртэ диэбэр. Араас туохха уобаластарга үлэлии сылдьаллар, үрдээх итиһиилээхтик, онтон киһи долгуйар уонна үөрэр. Ити курдук педагогтар энциклопедияларын бэһис томун геройдара учууталлар саҥа кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу курдук өссө да бастыҥ үлэлээх уһулуччулаах учууталлар үтүө ааттара энциклопедияҕа суруллан үйэлэргэ хаалан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиэ. Онтон саҕаламмыт съезд үөрэҕирии эйгэтэ сайдыытыгар олук ууруоҕа. Олег Колесов, Нюргана Григорьева, Михаил Сивцев, Евгений Лугинов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Сунтаар, Дьокуускай.